No dobra, to jest coś fajnego. Poczekaj, obejrzymy, co tu jest narysowane. Tu jest jakieś zwierzątko i to podobno ma mieć maleństwa. I to będzie tak, albo kotek, albo piesek. Poczekaj, Ola, pokaż. I to wygląda tak. No dobra, Ola, otwieraj. Zafoliowane. No tak. Zobaczcie, dzieci, otwieramy. Ciekawe, co tam będzie w środku. Myślisz, że trafi nam się kotek czy piesek? Kotek? Mam tu jakąś folijkę. Mhm. Aha, wow, tu są jakieś... Jest kuleczka. Nie ma oczu. A tu mamy kuleczkę i jakiś cyfr. Wiemy, co to Tutaj w jest. dwójce co będzie? Nie wiemy. Co to jest? Wow, jakaś szczoteczka do poczesania potem. Ale super. Śliczna. To jest Co to jest? tatuaże. Co to jest? Nie wiem. Pokaż. Jakieś A to naklejki. krzesła. No to przyklej. Dobra, to połóż na razie naklejki. Sprawdzimy, co jest dalej. Nie. Blue. Blue. Otwieramy, co będzie tutaj. Chyba to jest blue. Nie wiem, zaraz sprawdzimy. Co tam jest? Dla dzieciątek. Co się trafiło? O, słodka buteleczka. Dalej. Pink. Co tutaj będzie? Pink. No pink. Co tu mamy? To jest chyba Obrót. obruszka Co do czego? dla naszego zwierzaczka. To Potem założymy. nakleję tu. Nakleję tu. Okej. To trzeba nakleić jedno, dobrze. A ja myślę, że to w środku trzeba będzie nakleić. No dobrze, przyklej. Okej, super wygląda. Będzie wiadomo, że tu ma dziecko. Ekstra, dobra, sprawdzamy dalej. Fiołek. Dobrze. Co to będzie? To jest. Jakaś karteczka. Ja chyba wiem, co to będzie. Certyfikat adopcji. Tak, Nie. tak, tutaj będzie pokazane. O, Taka karteczka, certyfikat. co to jest? O, malutkie ubranko. Wow, Wiemy. malutkie ubranka dla maleństwa. Super. To już wszystkie niespodzianki? No to co teraz musimy zrobić? Umyć. Dobra, to idziemy po wodę. Tak. No i tutaj mamy instrukcję, co musimy zrobić po kolei, więc teraz tą kuleczkę musimy włożyć do wody, żeby się przekonać, czy to będzie piesek, czy kotek. No dobra. Wkładamy do ciepłej wody. No, ale biedna ta kuleczka, taka zlepiona. Ciekawe, co będzie w tej kuleczce. I zobaczcie, dzieci. O, Wow! wow. Jest jedno dzieciątko. Słodziutkie. To kotek czy piesek? Teczek. Koteczek malutki. O. O, O. Drugie słodkie stworzonko.
Co ma? Nie mają jak trzymeczków. Ojej, Jana. jakie słodziaczki. Mamusia. I mamusia dzieciątek. No musisz dobrze umyć. To taka była biedna kuleczka. Nikt się nie zaopiekował, co Ola? Jeszcze raz. Jeszcze raz. O, kuleczki. Włożymy do góry. I zobaczcie. Mama. No, ale kto to jest? Mama. No mama, ale kotek czy piesek? Bo tam pisała, że to będzie albo piesek, albo kotek. Kłoteczek. Ale jaki ładny kolor. Jeszcze się przewracają i nie mogą chodzić. Jeszcze nie umieją chodzić? No bo zobaczcie. Nie, jeszcze nie umieją. O, jak się zbliża do mamusi swojej. A tu zobacz, jeden jasny, jeden ciemny. Fajnie. Ciekawe, co to będzie. Ciekawe. My już z Olą kiedyś mieliśmy i to jest ten stary nasz. I ja myślę, że on czeka na swoją rodzinkę. Ola, szybciej myj. Bo ja się nie mogę doczekać, kto to będzie. To kot. Kot? A ja jestem królikiem. Wolałbym królika. Halo, Co? czy ty jesteś królikiem? Nie, jestem kotkiem. O nie! A chłopakiem czy dziewczyną? Dziewczynką. A ja to wolę chłopackie. Wolę chłopackie rzeczy. Na przykład już mam chłopięce. Pokaż. No dobra, może być. Na razie te furbols nie wyglądają za słodko. Ola, wyglądają słodko czy nie? Wyglądają. Maleństwo już się czesze, ale musimy je wysuszyć. Ola? Trzeba wsadzić rękę. Mhm. Tak? Tak. I trochę wyczesać, żeby ładniej wyglądała. Bo ci dzieci nie będą płakać, no bo ci będzie. Będzie im cieplutko. To ubraniutko. Mhm. Jakie malutkie, słodkie ubranko. Dziewczynka ubrana. Trzyma dzieciątko. O. A to będzie chłopiec czy dziewczynka? Dziewczynka. I jak będzie miała na imię? Julia. Julia. A to drugie maleństwo? Mięta. Wow, jak fajnie. Julia i Mięta. A mamusia? Amena. Amena? No to fajnie. Udało się założyć? Pokaż, jak maleństwo wygląda w ubranku. Także. O, jak słodko. A dla mamusi co mamy? O, wróżkę. Mhm. To tak trzeba założyć. Mhm. Co? Tak. Teraz tatę zawołaj.
No, chyba tata tutaj czeka. My wiemy, gdzie on jest. Gdzie? Nie wiesz gdzie? Tutaj jestem! Ola! Zobaczcie, jak dzieciństwa wyglądają. Hej Ola, Hej, czy moja żona jest już gotowa? a gdzie chcesz wrócić? Pobawić się. O, O, widzę i dzieci. Mięta. Joli. Mięta i Julia. Hej dzieci. Żono? Żono? Żono, wstań. A, jeszcze się piękni. Piękna ta moja żona, jakie ma piękne, błyszczące włosy. Tylko ja wyglądam trochę brzydko. Ola, Co? czy będziesz mogła i mnie poczesać trochę? Dobra? Będę wyglądał o niebo lepiej. Dziękuję. Musisz się umyć, ty brudasie. O, czy możesz mnie potem wykąpać? Dzięki. O, idzie mleko. Rozbiorę was i znowu przebiorę. Fuj, co to tak śmierdzi. Pieluchy muszę zmienić. No, zobacz, to jest pieluszka.